Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kabake mamak dun sanak pada malam kini bitinya tasabui nemu ketua Bang Edi Sekumbang. Selamat datang juga kepadanya Bang Irsan Sultan Sulaiman. Bitinya selamat datang kami ucapkan kabake nyo Mak Naro. Bitinya ndak ketinggalan pula Bang Jeffrey, Bang Kuri, GDBG dan Bang Zul Kurnain Raja Alam. Selamat datang juga Ini Son, Bang Uta Koto selamat datang, Uo Kuli selamat datang juga, Bang In Sultan Pamenan, Bang Heri Sidik serta juga Bang Ujang Ami. Betul juga Bang Firman tak ketinggalan pula, Bang Dedi Saguci, Bang Win Buya, Babang Onda, Paman Datua, Bang Iyai serta juga Bang Henry selamat datang. Betul juga kebakai Bunda Kanduang Uni Ita Barat, Uni Epa Nyonya Sultan Pamenan selamat datang. Betujo baginya Bang Ito seluruh panitia pelaksana acara Baguro Sasuntua dalam rangka acara HUT RI yang ke-77 nan batampe di gedung Maduma di Gede bagaimana pada malam ini di Mugo Kapolda Jawa Barat. Bela mama itu sana ambo kasadonyo. Sado naniko kita dulu sambiah manugu mamak nun sana nan jauh kita ansu ajalah bas lambe mudah-mudahan sampai jauh kita kau seorang sambiah menunggu tamu nudang kita pada malam ini. Betul jo kebaki nun sana kami nan di luar dipersilakan saja untuk memasuki ruang kita dek bangku kita banyak yang kosong. Seiring balam nanjo barabah balam lalu barabah mandi, seiring salam nanjo sambah salam lalu sambah kembali. Kapulau kita kapulau di siang hari, bagurau kita bagurau untuk mampare hubungan tali silaturahmi. Cupak panuah gantang balanjuang kecupak anak tiga luak tak pakai diadai Minangkabau. Jo salam sambah dan dianjuang kepada ninyak jo mama saratuh jo bundo kanduang uku aja jangko kota lampau. Adai tarantang kadipakai cupak tatagak kadisi raso ndak samo debo naik pareso ndak samo debo turun. Kami agak hati mama talanta dipikir raso kota singguang ndak sejalan adai jo agamu. Assalamualaikum dawakato salam kaganti siriah jopinang ibarai rokok nasa batang pagaramungo baso basi pembuka rundiang kena banyak rilah cemaaf kami minta mangko disusun kato nangko disusun lalu dibantangkan tarajua kebake mama sanak sudaro kasadonyo nan duduk seedaran tagak sapi matang. Dari sintuak kasandembaka urang mamuke pagi-pagi dari ujung tarika pangka dari tengah sampai ke tapi sampai kami matakan kato sebelum kato kadelewakan nanta himpun di tengah-tengah di lingkuang uranan rape tak kalau maso da uluma katikoran tiang kadipatah bulonyo semua kadigali irai daik nambah kanda kudarai nambah kuaso bari izin dagang nak lalu mai rendake silaturahmi sambah kapadon ninyak mama nang gadang basah batuan nan ba aka ba urek tunggang ba batang badahan rampak ba daun ba ojoran tiang ba putih ba bunga kambang ba buah ba ketanam bana bulia ba selode ureknyo bulia ba sanda di batangnya gantuangan cupak nan duo nan pertama cupak usoli nan kedua cupak buatan. Bila Maulana jatuh angku suluh bendang adat limbago kok duduk baca mi kitab tagak nyerintang jo pituah nanto halal lanjo haram nanto sah dengan bata kok suluhnya masuk di dunia mak sumarak koto jo nagari bendangnya sampai ke akhirat ke unduang-unduang ke Madinah ke Payung Panji ke Sarugo hulu balang jo ampan limo jo manti pegawai adat nan tau salah na jo bana tahu dirantiang kama nyucuk tahu pulau dahan nang kama impo nan mudo pak imbang dunia parik dalam pagaran kokoh nan capek kaki ringan tangan
capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamaca. Oso tarantang duo sudah, pambangki batang tarandam, bati cuci bamuko jania. Satarunyo kabundokan dong limpapeh rumah gadang sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari. Ko awih bagai minta air mak, ko lapa bagai minta nasi. Ko iduknya tampai manasa, matinya tampai baniai. Amban paru alum bunian, urang dan duduk jusukatan. Limbak nan daripada itu mak tipak ke badan diri kami. Kami nan ketek muda mata. Umuh nan alun setahun jaguang darah nan baru setapak pinang. Aka balun pandepek kurang, alemu josa kali. Bak cando umbui ke manjulai, bak cando rabuang ke membacui, gadang disiram ambun malam. Ruweh tidak sebilung pun alun mak, kunun kok rangeh di kuku batang. Sama so mengaji duduk iyo di dalam surah usang badawai hanyo ai liwah bapena ke ujung tunjuk karate gunting ngelagan baju. Nyampang santatang salah silik mak sumbang sarato onda jogawa. Kok talenggo adai sopasan tun mak pitua pangulu kok tak kirai martabat tu angku kok tak linte. Lapekan kami dari sawah mak sangkuit sumangkuit dalam batin salah na indah basi ngajo. Ba ibarai urang kabalai lawe naka kami sawang ombak gadan naka kami tundo topan jo badai naka kami hadang. Nyampang kok karam kami di tengah laut mak untuang ke mamak kami sandahkan kepada Allah kita basara. Sepanjang pita jo pinto tolong iringi kami judoa mamak boleh nak selamai biduk kesubarang. Kali lawah di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabia. Kok gawa minta ditimbang, kok dosoh ampunan labia. Menurun jalan ke padang panjang babelok lalu ke Parabe rami di anak rangkoto tuo. Dirantang namuannya panjang dipuntah namunnya singkik diambil sadona pagunung. Sebelum singgalang ke kita daki keganti siriah nasa cabiak serata dokok nasa batang. Keganti perkenalan kami dangah di mamak kami uraikan. Nan ke bahasa luang pada malam kini tasabut jokinan tandanya luak nan tuo eten di sungai Tarap Banah kampung ketek belau tentunya mak Kamarudin Banah tasabut namo baik tujuan nang kebendang tasabut jokinan tandarinya luak nan tuo eten di sungai Patai Banah kampung ketek belau lah lamo tinggal depan kumbuah eten di Balai Panjang Banah domisili belau eka sungai Patai Banah urak imbawan baik tujuan sebelah eka tasabut jokinan tandarinya luak nan tuo eten di sungai Tarap Banah kampung ketek beliau kapak buruak tagadai maha kanagari padang ganti yang mana mak ison tasabut namo son pangganti kat ikoju baik tujuh sebelah maison tasabut jokinan tandarinya Solo tentunya dalam Facebook beliau Amelia Cimel tasabut namo Lia Solo kat ikoju baik tujuh sebelah Lia Solo putri daerah darinya Banduang Banah tentunya Teteh Nelly Banah urak imbawan. Beliau spesial kok nan lagu Minang sungguh pun tanam pusik beliau di Banduang lagu Minang mahir Banah beliau. Itu cerita dan dapat ya bangsan ya. Tepuk tangan calo. Okey. Baik tujuan nang kaba organ pada malam kining tasabut jokinan tandarinya luak nan tuo eten di Singgalang Banah tampek tinggal beliau kapak buruak tagadai maha eten kanagari Singkarak Banah mak bule Banah tasabut namo kok nan gaga ndak sabara laki sabu ke Banah mandayo. Ambo selaku jurumudi tukang oyak kaniko juo ambo banamo et pondok selero etem berasa di pai kumbuah di Sariak Lawe kampung ambo. Bela mamak judun sana ambo kasadonyo acara kita diliputi oleh youtuber kita channel Bineka Pro juo ado Minang Pelala lapi ambo podam lakini. Bagi dun sana nan ingin mencari dokumentasinya bisa mencari di channel Bineka Pro Banah. Selamat datang Bang Benny, Bang Ronald dan kru youtuber pada malam ini. Bila dun sana ambo kasadonyo ndak jan siang babi hari ndak jan malam bahabi minyak. Anak urang si pancanduang pai kapasah kapiladang di tengah hari raminya balai. Dek mak Kamarudin ambillah saluang dek eka jo kawan-kawan asua badendang jo bismillah acara kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim kita angke ka Singgalangin 2 107 Singgalang Jaya.
Hari lalare Ailah malam lalayo Ai lalang Cupak panua gentang balan juang demak kacupak urang tigo dua alai tapakai di Minang kabau alai oi di manyo kini alai o tuan oi jo salam sambadi juang demak meminta maaf kenan banyak alai garajo pantun kok malam pau alai oi di manyo kini yo tuan oi di tabia kaini ibali ama di tabia bangun tianganyo alai tuan ai bangun tianganyo ama oi karam ni nyoren di nyolalai tuan minta tabia kami banganyi maka bagi kawan maasamu alai tuan nailanan maasamu ama meradu deni nyoren di nyolalai ladin dinagai
Iya juanan bapi Tuhan emang dalam pane hujan kok labe alay ambo di dalam pasawangan alay ay di manyo kini alay lari sawang ay malangka kami ko salane da bakato banyanan sase alay de mama tolong labanakan ay di banyo kini alay dan kan wangan Lai rami urang di sikon emak minta lalagunan kah tujuh alai nak jale mandenda nganyo alai oi rusuh den dinyo iyo tuan ai Bima hati indah kai boneda jauh baru padonan dulu alai tuan noi padonan dulu alai oi rusuh den dinyo iyo tuan noi